Luka bung 2 chang 8 apat chang 20 chan. A thupi: Belampute leh vansawlchâkte. Chang 8. Zia tawma chun belam chingte lawi khat a um un, amau chu gamtalai belamteu ching ah jan giak ahiu a. Chang 9. Lalpa vansawlchâk pakhat a kiang un a hung kilang phut a, a kîmvêl uh chu Lalpa lopina'n a hun salvâk ta'n, a lau ma ma ziang ua. Chang 10. Vansawlchâk chun a kiang un, Lau kiu unla, ngai tin un, mi zosia â ding ah chanchin kipâk um tak ka hung tut hi. Chang 11. Nang ua dingin tuni hin David khawpi ah hukdampa a hun piang tai, Lalpa Messia chu. Chang 12. Chuleh, zia hi nang ua dingin teptena hina, nausen, puan ah kitawm, gan ankuang ah kisil chu va mu'n lau, a ti. Chang 13. Chuleh, thakhat in vansawlchâk kiang ah chun van mite a hung um un, Pathian pâkna la a hun sau a. Chang 14. Chungnungpen ah Pathian chu lopi tak in um hen la, lei chung ah a doisak ma ma mihingte kiang hin chamna um ta hen, a tiu a. Chang 15. Vansawlchâkte chu van lam ah a chia mang kit phat un, belam chingte chun, Tu'hin Bethlehem lam in va chia hitiu in, Lalpa'n ei hun hil chu va en hitiu, a kitiu a. Chang 16. Tichun, kin tak in a va chiau a, Mari tawh Joseph tawh gan an piakna kuang ah nausen lum chu a va mu a. Chang 17. A mu phat un nausen chung thu het a kiang ua hetsak ahi dan uh chu a gen tau a. Chang 18. A la he kha taphot chun belam chingte thugen chu lamdang a sa thei ma mau a. Chang 19. Ahi'n Mari chun zia thute chu a lungthim ah pha tak in a tepte in a ngaitua hi. Chang 20. Belam chingte chun vansawlchâk in a hil gual ngei ah bangkim a mu leh a het ziak un Pathian chawihoi leh pâk kawm in a chia kit tau hi.